Þetta er BMW iX frá BL. Þessi bíll er alveg magnaður. Hann er flottur, hann er þéttur og hann er kraftmikill. Fyrst þegar ég sá hana bíl þá var maður að pæla í honum hérna þessa fram á hörðinni og hugsaði með sér, þetta er en svona þegar fór að líða aðeins á og maður var búinn að labba 2-3 í kringum bílinn og aðeins fann að melta hann, þá er þetta bara flott. Þessi nýrnalaga, þessi umbúnaður hérna á grillinu, þetta nýrnalaga grill, það kemur ágætlega út. Hérna er loftinntaki fyrir til þess að kæla rafhlöðuna. Ljósin er alveg sérstaklega flott hérna. Þetta er BMW LED hérna. Það er ekkert hægt að kíkja honum í hútti á þessu, hann er bara fastur. En hér er fyrir rúðupyssi. Bara mjög auðvelt að ganga frá því. Já, þessi bíll, hann er að koma í 2 vélarstærðum. Hann er að koma í 40 bíll eins og kallar eins og þessi hérna. Hann er með 21 tómmu felgum. Þetta er svo kallar Launch Edition. Hann er 326 hestöfl. Og hann er 630 í newtonmetrum í togi. Dragnin á þessum bíl er svona cirka uppgefin 425 km og samkvæmt þessum stali sem við miðum alltaf við, FLTP stalinum. Og rafhlaðan er nothæf rafhlaði í þessum bíli er cirka 71 kW. Og síðan er þetta að fá bílinn með stærri vél, eða stærri mótorum. Og þá erum við að tala 630 km í dragni, 528 hestöfl og 765 Nm í togi. Það er nú eitthvað. Bíllinn er frá svona cirka 11 milljónum og upp í 14-15 milljónum eftir hvað þú setur mikið að jólaskuld á hann. En nú er akkurat desember þannig að þetta er spurning að fara að velja jólagjöfin og halda magan. Þessi BMW hann kemur með 2 mótorum. Sem sagt framan og aftan og þetta er 4-hjóladrifinn bíll, aldrif. Og það hefur talsvert mikið með aksturseiginleikann að gera að þetta sé aldrifsbíll. En hér aftur í erum við með alveg fjandi gott pláss. Við erum með 500 lítra skott hérna sem er hægt að stækka með því að fella niður sætin sjá því. Svona. Já, og þá erum við að fara upp í svona 1700-1800 lítra í heildina. Tekum að þetta náttúrulega í burtu, ég ætla ekki að fara að mölva það í burtu hérna núna. Ég er frekar svona, hvað ég að segja, handóður, eða þannig. Og svo náttúrulega er rafdrifin lokun og afturhleran. Verður ekki flottara. Já, það væsir ekki mann hér. Hér er alveg nóg pláss. Hér í þessum framsætum hérna bökin á þessu með 2 USB-C. Það eru hérna græja til þess að festa herðatré og líka svona stykki fyrir laptop ef maður er að vinna eitthvað hérna aftur í. Svo er hérna loftkæling hérna aftur í líka og hít í aftursætunum. Það er ekki verra. En það sem maður tekur eftir hérna er fyrst og fremst frágangurinn. Sætin eru dásamleg í þessum bíl. Það er óðbóðslega gott að sitja hérna. Og síðan er hérna svona armpúði til þess að geta verið alveg töffari. Nema það er engin svona botn. Jú, það er hérna. Wreck. Komið hérna. Það er með þess að þetta setja stóra bolla hérna. Nú, síðan er þetta að opna hérna á milli. Ekki þennan. Eða hvað? Nei. Skiptir engu máli. Ég þarf aldrei að setja neina flaggstungu eða neitt hérna þegar ég er að keyra svona bíl. Það er svo að leggur sig. Við erum komin inn. Það er svo kalt úti. Hérna erum við með alveg rísastórum svona panoramaskjá. Þetta er nú komið í flesta bíla. Þetta er ekkert ósvipað og í Bensanum. Nema hvað, að við erum hérna með alveg hrikalega flottan og snöggan
viðbragðsfljótan skjá. Og það mætti halda kannski að þetta væri eitthvað flókið, en þetta er bara ekki flókið. Hérna getum við stillt miðstöðuna og þetta er allt bara með því að reka fingurinn aðeins svona í þetta. Svo getum við farið hérna í svona fyrirfram ákveðna stillingar hérna, balanced eða dynamic, og síðan getum við hækkað og lakkað. Hún er tvöföld miðstöðin hérna. Þetta er loftkerfi í bílnum, eða loftræstikerfi, hitt í stýri. Nú, síðan ef við förum hérna home, og þá er þetta að fá útvarpið hérna upp, og það er líka þetta sem sagt, hér erum við með svona head-up display sem er bara eitt sá besti head-up display sem ég hef séð í svona bíl, og maður getur valið útastöða líka í head-up displayinu sem er, mér finnst, mjög þægilegt, og ert ekkert að líta af hérna göttunum eða þú ert að stilla þetta. Og síðan erum við með þetta hérna system sem heitir iDrive, og ef við kíkjum hérna á til þess förum hérna home, og þá er þetta að fara hérna í akstursmóds, og til dæmis veljum hérna sportmódinn. Það gerir bílinn líka aðeins öðruvísi í bæði stýri og fjöðrunin stillir sig eftir sportaksturshamnum. Hér er þetta að hækka og lækka hérna með svona demantstaka sem er reyndar plast, en þetta er samt demantur, eða þú veist, mér finnst þetta flott. Hérna er síðan gírskiptingin og sérstætt afturbak áfram, og svo þetta sérstætt orkuendurheimtin. Það þýðir það að ef við setjum hann í B, að þá sérstætt er hann bara að keyra venjulega. Ef við setjum hann í B, að þá notar hann umfram orkuna til þess að hlaða inn á batterið. Og síðan er þetta að hafa þetta bara auto, þannig að hann, þegar þú stoppar bílinn, þá fer hann sjálfvirkt í handbremsu þegar þú drepur á. Sem er mjög þægilegt. Þá þarf að drepa á og kveikja á. Nú, aðeins hleðsluna. Þessi bíl er að geta tekið 150 kWh inn á sig á klukkustund, sem er ansi hratt. Við erum með svo stóra stöðva náttúrulega niðri í bæ sem er að dælinn á bílinn, og svo er stærri bílinn með aðeins meiri getu til þess að hlaða. Hann tekur held ég rúmlega 200 kWh á klukkustund, en meginmálið er það, ef við horfum bara á hvað lengi að þú ert ykkur að 10 mínútur að hlaða 100 km, eitthvað svoleiðis. Þannig að það er ekkert mál að vera á svona bíl, sérstaklega ekki í bænum. Og síðan er alveg jafn lítið mál að ferðast á þessu með smá fyrirhyggju. Hugsum þetta bara þannig að við þurfum ekki alltaf að fylla bílinn, vegna þess að þegar við erum að hlaða rafmagnsbíl, þá hleður hann hraðast á bilinu 10–80% og hann hægir á hleðslunni eftir því sem að batteríið verður fyllra. Þannig að það er kannski ágætt að hugsa þetta þannig að maður sé bara að hlaða eins og maður þarf fyrir þá notkun sem maður ætlar að nota bílinn í þá það skiptir. Þá hvernig maður kemur heim í bílskúr eða heim fyrir utan húsið, setur hann í samband og hleður yfir nótt. Varðandi skjáinn, þá er hann svona flippastýrður eins og flestum bílum í dag. Hérna er hægt að fá allan skjáinn í hérna mappið eða kortið, og síðan ef við förum hérna, þá getum við smellt fingri hérna, rennt fingrinum hérna yfir, og þá erum við með upplýsingar bílinn. Maður getur séð bílinn frá öllum sjónarhornum hérna. Já, talandi það er í þessum bíl er 360 gráðu myndavél sem er alveg frábær. Hún virkar alveg sérstaklega vel, og við erum að reyna að finna myndavélinn. Myndavélinn. Ok, við ætlum að fara hérna með menu, og hérna, þetta kann að virðast svolítið flókið, þetta er mikið að dóti hérna, en þú getur tekið þetta og ferðast með þetta og raða þessu upp alveg sem þú vilt, og gert svona eins og við segjum svona
shortcuts hérna á skjáinn. Þannig að ef þú ætlar að hringja þá smellur hér á og hann leitar að það kemur upp með símann þinn sem er ekki tengdur við þennan reynsluakstursbíl, hvorki minn né þinn. Og síðan getum við bætt hérna við svona widgetum. Og ég er ennþá að leita að myndavélinni og hér er hún. Og hérna erum við að horfa aftur fyrir bílinn og hérna erum við með svokallaða aðstoðara view. Þetta er sem sagt þegar ég fer að hreyfa stýrið þá beygir þetta með. Þetta er parking view hérna, þetta hér. Og hérna getum við farið í eitthvað meira. Car wash view, hvernig er það? Já, heyrðu, að sjá að hann fari í gegnum þvottastöðuna. Þetta er síðan hérna panorama, þá verður hérna myndavélin aftan svolítið víðari og mig langar að sjá, já, þetta er sem sagt trailer coupling view. Við ætlum ekki að hafa þetta með, það er asnalega sagt hjá mér. En það er hægt að hafa 3D view hérna af bílnum, já, svona. Og ef að ykkur er að rekast utan í bílinn eða eitthvað flest, þá getur látið hann taka það upp. Þannig að ef ykkur rekst utan í bílinn, þá bara ferð inn og kíkir upptökuna og hringi svo í viðkomandi bara, sendum mér á bílinn. Ekkert mál, segi já, góðan daginn, þú varst að keyra utan í bílnum minn, ég með myndaðir við það athæfi. Já, komdu bara, ég skal borga þér skemmtunir. Þetta er svona Tesla líka, en ég ætla að segja ykkur aðeins, þessi bíl, hann er að keppa við, náttúrulega hann var gerður til höfuðs Tesla X og hann er náttúrulega að keppa við Mercedes EQC og hann er að keppa við Audi e-tron. Þessi bíl er til dæmis munurinn á EQC bílnum, hann er örlítið stærri, hann er með 660 lítra farangursgeymslu á meðan þessi bara með 500, en þeir eru mjög svipaðir í akstri og það er bara svo dásamlegt að keyra þetta. Og upplifunin, hvernig er upplifunin? Hún er bara þannig að bíllinn er eins og sért í sófasett á hjólum. Hann er stinnur, hann er algjörlega, þú veist, stýrið lætur algjörlega stjórn. Þú rétt snýr því og það svarar manni alveg strax. Hann hjálpar þér í beygjum til dæmis. Hann er með hérna svona skrifkontról í beygjum. Og það sem meira er að fjöðrunin á þessum bíl, hún er þannig að þú finnur aldrei neitt fyrir neinu að það sé ykkur högg upp í hann eða neitt svoleiðis, þó að hann sé í sportstellingu og sé þá að hann er stinnari. Þannig að þegar maður ekkur þessum bíl þá heyrir maður bara í rauninni ekki neitt. Maður er bara með umferðina hérna við hliðina á sér og maður kannski heyrir í henni á hinni akrinni, en þú veist, inn í þessum bíl er bara þögn. Hann er gríðarlega aflmikill, að þægilegt að keyra hann og hann er samt svolítið öðruvísi heldur en margir aðrir rafmagnsbílar. Það er ekki alveg þessi rafmagnsbílafílingur að keyra hann er alveg geggjað þægilegur í akstri. Meira svona eins og þú sért að keyra bíl með hefðbundinni brunavél. Og að lokum þá langar ég til að segja að þessi bíl, hann á að geta dregið 2,5 tonn, en ég er alveg viss um það að maður dreinar rafhlöðuna alveg niður í botni, maður fer að gefa eitthvað í með eitthvað hjólísi eða fellísi eða eitthvað kerru. En batteríið er alveg neðst í þessum bíl. Bílinn er byggður utan batteríið, þannig að þyngdarpunkturinn er neðst. Þess vegna er svona rosalega gott að keyra hana bíl, eins og marga rafbíla. Þyngdarpunkturinn er mjög lágt. Bíllinn sjálfur er 2 tonn, já, það er slatti og það er náttúrulega stórpartur af því er rafhlaðan. En við Gulli hérna erum búin að vera að keyra hana bíl núna í þessu skítaveðri sem er búið að vera hérna undanfarna daga. Hann er frábær, bíllinn er rosalega góður í akstri og það eina sem er kannski hægt að gagnrýna, það er, þú veist, að ég á ekki fyrir þessu bíl. Ég er ekki það mikið að ég geti keypt með svona bíl. En það eru margir
sem að geta það og þeir eiga bara að gera það. Þetta er geggjaður bíll.